priatelia, si označíme nové video a vidíme tu, ideme schovku. A je to pokračovanie a myslíte, že takého nájdem, dajte like a odber. Môžem? Môžem? Dobre, ideme na to lidi. Ja to umím hrať, hral som to vždycky, ako som bol malý. Takže ideme na to. Ako by som videl, kde... Lidi, kde pošli tí lidi? Prvý? Povedz! Ja som po štrechu, musíš povedať. Matias, ja leh na strechuj! Idem tam. Ja si prdel, vidím tam niekého. Ja si celú dobu dám lidi strandu od neho. Si myslí, že nie, no tam nie, ale on tam niekoho vidí. Ja tam niekoho vidím toho tu dzigoša. A Matias núkaš na bľachu. A tam neplatilo. Ale tam neplatilo. Ale ja chcem vidieť zopustiť kameru po macu. Ideme ich hľadať. 2, 4, 8, 15, 35, 1285 eur. Karta, Marta, Farta. Kokoty vám budem papať. Nejklevejší Cyriloj. Môžem! Môžem! Idem! Dominik! Ja ti poviem, že je Matias, po to neplatí. Dominik! Matias je uvolili. Takže tam potom pošla, ja ti poviem, našom. Potom neplatí. A Cyril! To nepáru, núto. Cyril! Ja nepáru, núto. Maťko, ten smrdzací chuj, dám mu chuja do píska, asi tak už zaduší. Čaute ľudičky. Ina, bol ty. Prvý Dominik, druhý a tretí. Ale to neplatí, on išiel za mnou a ten ma podvádzal a ten ja neviem čo. Co si dali ty? Žumčar! Hop, bum! To si menuje videa, čo bola? Horse challenge. Horse challenge. Čom hlasuješ? Buď tu! Daj tu nejaký! No lidi, čo vláknem, dá sa to, točíme pomaly, rýchlo. Už sme točili, ale nenatáčalo, neviem prečo, asi oni niečo dorobili. Tak, točíme rozčeleme z toho fotbalu, takže uvidíme, čo to bude a poďme na to. Prvé, čo urobíme, je vybíra on. Že čo urobíme za tričky. Prvý trik, čo ja vybíram, je elastiko. Dobre. Ide teďka on. Daj, musí sa toto splniť. Splň sa.
Dobre, teraz ty musisz. Teďka Niky. Ja nie wiem, ja znam. Ale počkajte, ja som nenatočil, ako ja som robil. Oni Maťko, natočte mi. A, ty neznáš. Dobre. Jedným ťahom. Easy do nás, easy. Vôbec. Vôbec. Máš ešte jeden pokus. Nie. Ani jeden pokus. Má H. Má H, nie? Horse challenge? Iba horse. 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 Hej. Dobre, tam má H. Teďka môže dávať Niky tričík. Po prehral. Nie, ty máš dať, bo ty vyhral. Daj mi Jolopo, prehral. Naj si veri aspoň. Hej. Dobre? To boli jak ty. Dobre, ideme. Natočte mi. Jak to volá? Prosím, natočte mi ľudí. A daj ani, to existuje. Ja neviem, natočí máte, už máme veci točiť. A rob Izu, zaberieme. No. Co to bolo, Niky? Na bobetku. Ja to máš pomáhať. Kartu! Opa! Jak to? Tylko, a ten tylko nie egzystuje. Oba, cicho moczenie. A ten, hej, jak się wola, pop. No zrób. No, a ty, to musisz znać, ale ten trik nie egzystuje. Nie egzystuje. No zrób ją! No jak się wola? Ja mam. Ja! Idem, ja robię trik, po to nie umiem. Mama. Chyba... Elastikowo. Napiszcie, jakie trik byśmy mogli robić. A muszę robić. Koniczki. Trzeba 5 koniczów. 4 razy. Ej, można aj 3, aj 4. 4. 4, prosim. Kaś mój kamarad. 9 macie. A kiedy mamy 3 pokusy. Jo. To toście mnie do to. Ja ci dam to nie. Poczekaj, no widzę. O, patrz, co sobie poszedł. Idę. No. Możemy wrócić? Kero? 9. 7, nie poczyta. Daj. Ja się sednu. Jeszcze jedno. Kero. 7 pokus. Ostatni teraz. Okej, miał. Teďka jde Jan. Idź po loptu, Maciej. Zaraz musisz zrobić. To ja? Ja, bo to się ty jak ty masz. No, ty pokuszę gumą. Cztery pokus. Nie bawisz. Nie bawisz. A co się mu może przyjebał, ten ślepy? Mati, ten ty. Co kazał? Matko. Nie, dobra. Prišiel nám nový host. Sa volá Števko. Točí nám na horš. Počkaj. Dobre. A robí 3 Števko. Čakaj. Ja, ideš 3, máš 3 pokusy, 9 koníče musíš robiť, a ja. Bo ja się ściemko. 9. Stačí 9, stačí. Stačí.
Jaka może zadać? No ta sługa, bo w ciemku tu mamy welewo. Możemy zataczyć. A ja nastawię kamerę pewnie znaczy. Wisić. Tak było. Gdzie tu bawimy? Mhm. Na kamerę daj tam. No. Ta kamera musi być stała, nas nie mała. Nasza opta. Słaby. Co? To nie jest najlepsze. Gol! Adagi suelta name, sakome yacho. Wow, aby to uszanie nie mamy, tak też nic. To nie minęło. Ej, na mamę, co? Nie mamy. Nie patrz, do mamy. Idzie! Nie, nie pewnie twoje. Idziecie do mnie. Nie. Zazwyczaj, że to było. Zeszli. Marco, ty ma prato. Się rachunki, a później. Czekaj. I teraz to. Zapewne się, że kopalę zbierał. Witaj. Dobra, lecie. Jeszcze. A, nie można się
bawić się z tym. Kurwa, bawi. Ty za mną. Maciej. Bo... Bawisz? Dobra. Tam dawa polora się położyć. Ja Ściełka Wyszyńskie, hej. Uwaga Nasia! Ale że to wszystko toczy. Daj tu, ja sam. Dawaj. A my samką. Ja sam. Ja na ciebie nie ma. Jawanka! Jedna! Może być! A to ja chyba. No, Zaniu! Ja są gębą nie ma. Gębą nie ma. Ja mam. Ja nie mam. Gębą go, nie powiedz. Gdzie ty dobry? A ty gębą. My do ciebie widzimy. Dobry. Hop! Bum! Tak się będę widziała, pora. Horse challenge! Horse. Selling. Co głosujesz? Bytu! Horse challenge. Daj to neki! Ho. No lidi, čo vlaknem, dá sa to, točíme pomaly, rýchlo. Už sme točili, ale nenatačalo, neviem prečo, asi oni niečo dorobili. Tak, točíme rozčeleme z toho fotbalu, takže uvidíme, čo to bude a poďme na to. Prvé, čo urobíme, je vybíra on. Že čo urobíme za tričky. Pierwszy trik, co ja wybieram, je elastiko. Dobre. Ide teďka on. Daj, musisz się to spełnić. Spełnić się. Dobre, teraz ty musisz. Teďka Niky. Co? Ja nie wiem. Ja znam. Ale počkajte, ja som nenatočil, ako ja som robil. Oni Maťko, natočte mi. A, Ty neznáš. Dobre. Jedným ťahom. Easy do nás easy. wobec. Vôbec. Máš ešte jeden pokus. Nie. Ani jeden pokus. Má H. Má H, nie? Horse challenge? Iba horse. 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 Hej. Dobre, tam má H. Teďka môže dávať nikých tričík. Bo prehral. Nie, ty máš dať, bo ty vyhral. Dajme Jolopo prehral. Naj si verí aspoň. Hej? Dobre? To boli jak ty. Dobre, ideme. Natočte mi. Jak to bola? Prosím, natočte mi lidi. A daj ani, tylko rejestruję. Ja neviem, natočí máte, už máme tie točiť. A rob Izu, zaberieme náš. Co to bolo, Niky? Na bobetku. Ja to masz pomagać. Daj tu. Ja to masz pomagać. Opa! Ja to zobaczyli. Łukasz, jak? Aj ta trka nie egzystuje. Oba, cicho moczenie. A ten, hej, jak się wola, pop. No zrób. No, a ty, to musisz znać, ale ten trik nie egzystuje. Nie egzystuje. No zrobią. Nie jak się wola. Ja mam. Ja! Ja robię trik, po to nie umiem. Mama. Chyba... Elastikowo. Napiszcie, jaki trik byśmy mogli robić. A musimy robić... Koniczki. Trzeba 5 koniczów. 4 razy. Ej, możemy aj 3, aj 4. 4.
4, prosím. Kaž môj kamarát. 9 máte. A teda máme 3 pokusy. Jo. To točte mne takto. Ja ti dám točenie. Počkaj, no vidím. Opäť sa započal. Idem. Môžeme točiť? Keďo? 9. 7. 7, nepočíta. Daj. Ja si sednu. Ešte jedno. Jak kusno. Posledný Keďo. Še jeden pokus. Posledný teraz. Ok, idem ja. Teďka ide Jan. Mama, to już było. Idź po loptu, Maciej. Zaraz musisz zrobić. Co ja? Ja bo się ty jak ty masz. No, ty pokuszę gumą. Cztery pokus. Nie bawisz. Nie bawisz. Weź się uciekł raz po prasku. Teraz ty jak czerwony toczył. A co się mu mor przyjebał, ten ślepy? Mati, ten ty. Co kazał? Maćko. Ja dobra. Prišiel nám nový host. Sa volá Števko. Točí nám na horš. Počkaj. Dobre. A robí 3 Števko. Čakaj. Ja, ideš 3, máš 3 pokusy, 9 koniče musíš robiť a ja. Bo ja się ściemko. Stačí 9, stačí 9, stačí. Stačí. Tylko może zadołać. No ta sługa, bo ściemku tu mamy wylewło. Możemy zataczyć. A ja nastawię kamerę powinien znaczy wisić. Tak le. Tu bawimy. Mhm. Na kamerę daj tam. No. Ta kamera musi być tam, żeby nas nie mała. Nasza opta. Nasza. Słaby. Co? To ty teraz na jak? Gol! Adadzi, stojte na mnie! Zakupy, jasno! Zakupy! Bana byko uszani nie mamy, tak też nic. To nie minęło. Ej, te mamy, co? Nie mamy. Nie patrz, co mamy. Idzie! Nie, nie przypomnę twoje. Idziecie do mnie. Nie. Jakub! Zazwyczaj, że to było.
Całe zło. Jedna. Marco Soneris, tutto un Cristo. Zeszli. Marco di Maprato. Się rachunki, a później. Czekaj. I teraz to. A ty się nie kopał. Nie chcę mi. Musa. Nie chcę na nas, to bezpiecznie. Mamo, ci podpalę. No pewnie się się kopalę zbierał. Witaj. Dobra, lecie, jeszcze Jest, Miszka. Dawaj, dawaj. Zobaczcie, kopal to idzie. Ale przyramy się spać, bo wtedy się wtyk. Co powiedz jeszcze? Kurwa, bawi. Ty tam, no. Czy bo? Bawisz. Dobra. Tam tam opalona się po oczy. Jaśniełka Wyszyckie, hej? Droga Nasia, ale nas, że to wszystko toczy. Daj tu, ja sam. Dawaj. A my Asanko. Ja sam. Ja na ciebie ja nie ma. Jawanka. Co to miał? Jedna. Może być. Kurwa. Tu. A to ja mam. No, Saniu! Ja są tutaj nie ma. Ty nie ma. Ja sam. Ja nie mam. Ja pozwolę, nie powiedz. Gdzie ty domu? A ty komu? My do ciebie widzimy. Domu. Do przecieny.